Бүгүн дойду президенэ Владимир Путин төрөөбүт күнүгэр хоккей оонньууга судаарыстыба баһылыгын пресс-секретаря Дмитрий Песков иһитиннэрбитинэн, Путин бэтэрэн хоккеистары түүҥҥү хоккей лигатын кыттыылаахтарын кытары мууска тахсыаҕа. Санатар булуохха бүгүн президент 63 сааһын туоллуону дойду үрдүкү дуоһунастарыгар төрөөбүт күнүн 17 төгүлүн бэлиэтиир. Ил Дархан Егор Борисов Владимир Путины бэйэтин уонна Саха Республикатын норуотун аатыттан эҕэрдэлээтэ. Дойду Уһук Илин өттүн уонна Саха сирин олохтоохторун дьылҕаларын таарыйа боппуруостарга президент быһаччы кыттыытын үрдүктүк сыаналаата. Саха алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну уонна Россия чэлгийэ сайдыытыгар үрдүк ситиһиилэри баҕарда. Өлүөнэ өрүһү туоруур муоста тутуутун бырайыагын Кытай потенциальнай инвестордарыгар тиксэрдилэр. Бырайыагы өссө балаҕан ыйыгар буолан ааспыт экономика форумун кэмигэр тиксэрбиппит диэн Росавтодор салайааччыта Роман Старовойт иһитиннэрдэ. Кытай биэс компаниятын кытта кэпсэтии барбыта, кинилэргэ эбийиэккэ сыһыаннаах иһитиннэриини бүтүннүүтүн тиксэрбиппит. Бүгүҥҥү туругунан Кытайдааҕы биир идэлээхтэрбит бырайыак докумуоннарын үөрэтэ сылдьаллар, онон туох да диэн хоруйдуу иликтэр диэн Роман Старовойт бэлиэтээтэ. Санатар булуохха, бу сыл атырдьах ыйыгар Кытай инвестордара Росавтодор бэрэстэбиитэллэрин кытары көрсүһүүлэригэр Өлүөнэ өрүһү туоруур муоста тутуутун үбүлүөхпүтүн сөп диэн иһитиннэрэн тураллар. 13 учууталлар съезтэрин иитинэн бүгүн үөрэх министрэ Феодосия Габышева нэһилиэк баһылыктарын кытары көрүстэ. Көрсүһүүгэ сүрүннээн государствоттан көрүллэр субвенцияны үллэрии тыырыы хайдах быһыылаахтык ыытыллыахтааҕын уонна олохтоох бэйэни салайыныы үөрэх кыһатыгар суолтата ханнык условияны миэстэтигэр олохтуохтаахтарын туһунан кэпсэттилэр. Санатан эттэххэ, бу күннэргэ Дьокуускайга учууталлар 13 съезтэрэ ыытыллар. Манна республика бары муннуктарыттан үөрэх эйгэтин үлэһиттэрэ кэлэн араас темалаах форумнарга, быыстапкаларга кытталлар. Итиэннэ бээтинсэ күн уочараттаах пленарнай мунньахтара күн устата ыытыллыаҕа. Кыра саастаах оҕоттон хаҕалаан бу профессиональнай үөрэхтээһиҥҥэ тиийэ, Ону профессиональнай үөрэхтээһин да кэнниттэн переподготовкаҕа тиийэ барбат постары кэлим көрөбүт манна. Барыта оҕо туһугар, оҕо туһугар бу төрөппүт, оҕо туһугар общество, оҕо туһугар бизнес, оҕо туһугар государство бары холбостохпутуна эрэ биһиги таһаарылаах үлэлээх буолуохпут уонна бу маннык конкуренция кэмигэр онно сөптөөх личноһы иитэн таһаарыахтаахпыт диэн. Улахан иэскэ күүскэ киирбит киһи аны билигин онтон төлөрүйэр кыахтаах. Ол курдук алтынньыттан тус сирэй банкроттааһынын туһунан федеральнай сокуон күүһүгэр киирдэ. Билиҥҥи туругунан республика үрдүнэн 2 800-тэн тахса киһи кредиккэ уонна да атыҥҥа иэстээҕэ-күүстээҕэ биллэр. Ити иһигэр 500 тыһыынчаттан тахса сууматтан элбэх иэстээҕинэн 1205 киһи буолар. Маныаха федеральнай сокуоҥҥа олоҕуран, кинилэр үп-харчы хабалыттан төлөрүйүөхтэрин сөп. Ол инниттэн арбитражнай суукка сайабылыанньа түһэриэхтээхтэр. Маны таһынан суругунан этиини иэс биэрбит тэрилтэ уонна боломуочуйалаах уорганнар киллэриэхтэрин сөп. Заявление о признании гражданина банкротом принимается судом при двух условиях. Во-первых, долговые обязательства гражданина составляют сумму не менее 500 тысяч рублей. Во-вторых, требования кредиторов не исполняются гражданином в течение 3 месяцев с даты, когда такие требования должны быть исполнены. Также суд принимает заявление, если к ним будут приложены все документы, указанные в законе о несостоятельности банкротстве. Сокуон этэринэн уустук балаһыанньа быһаарылларыгар үс сүрүн суол баар. Бастатан туран, дьыаланы суукка тиэрдибэккэ эйэ-дэмнээхтик быһаарыы, иккиһинэн, төлөһөр болдьоҕу үс сылга уһатыы, итиэннэ ньыматын уларытыы. Ону тэҥэ бас билиини атыылаан, төһө кыалларынан иэһи-күүһү сабыы. Маныаха сокуон ыйарынан иэстээх киһи бары ирдэнэр докумуонун үп-харчы управляющайа сүрүннүүр эбээһинэстээх. Кинини арбитражнай суут аныыр. Кини эбээһинэһэ диэн туох баар бу иэстээх киһи докуменнары хомуйар, туор атыыланыахтаах буллаҕын ону атыылыыр, финансовый управляющий. Атыылыыр, атылаан баран кини бу туох баар иэһин хору кыаллар иэһин, орун хабар. Кини хадааччыта ыала диэн бу иэстэн хабаһатыахтаах. Тус сирэй моҥкуруутааһынын туһунан 476 нүөмэрдээх федеральнай сокуон ииһи-күүһү төлөһөр кыаҕа суох дьону өйүүр ис хоһоонноох. Атыннык эттэххэ, суут быһаарыытынан туох баар төлүөм диэн мэктиэ дуогабара, эбээһинэһэ барыта сотуллан, иэһэ суох хаалар. Туга да суох буоллаҕына туохтууллар реализация кэнниттэн должник буоллаҕына банкрот буолар. Уонна ол банкрот кэнниттэн алимент төлүөхтээх, текущий платежтар төлүөхтээх. Уонна все остальные барыта туохтуллар, сотуллар. Ити эрээри хааччахтыыр өрүт эмиэ баар. 2 сыл устата кини кыһын руководящий должность не может занимать. Уонна 5 сыл устата буоллаҕына кредит ылаары гыннаҕына кини туохтуохтаах этиэхтээх, что банкрот буолбутум диэн. Суут быһаарыытынан гражданин моҥкуруукка барбытын туһунан сибидиэнньэ биир кэлим федеральнай тиһиккэ киллэриллэр. Оччотугар туох баар информация аһаҕас буолар. Онтон саҥа сокуон алтынньыттан күүһүгэр киирдэ. Ол гынан баран оччоттон баччаҕа диэри олохсуйбут бэргэн этиини умнубат ордук. Тугу баҕарар саҕалыах иннинэ толкуйдаан, бэйэ кыаҕын иһинэн оҥордоххо, иэс-күүс кыһалҕата күөрэйбэт. Екатерина Осова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Уһун кыһыннаах Саха сиригэр кыһыҥҥы ичигэс таҥаһа суох сатаммаккын. Маныаха билигин улахан тымныы түһэ илигинэ атыылаһар булунар саамай тоҕоостоох кэм. Ол курдук Дьокуускайга Экспо Фурс быыстапка алтынньы 13 күнүгэр диэри республика олохтоохторун ыҥырар. Саха сирин кырыа кыһыныгар кэтиллэр мааны саҕынньахтар, ону тэҥэ эгэлгэ ураты быһыылаах дубленкалар, онтон да атын табаар талбыта Экспо Фурс быыстапкаҕа тардылынна. Киэҥ атыыга барыта 5 тыһыынчаттан тахса араас кыһыҥҥы таҥас баар. Ол иһигэр 38 размертан саҕалаан тупсаҕай тигиилээх дьахтар уонна эр киһи кыһыҥҥы ичигэс соннорун үгүс киһи ыйыталаһар. Быыстапка табаарын сыаната удамыр, ону ааһан өссө чэпчэтиилээх акция биллэриллибит. Норковай сону атыыластаххытына бэргэһэ подарок бэриллэр. Ону таһынан ханнык баҕар любой товары ыллаххытына сумка подарок бэриллэр. Ону таһынан супер акция диэн бар. Ол онно норковай соннор 5 тыһыынчаттан саҕалаан атыыланаллар. Мутоновай соннор 9 тыһыынчаттан саҕалаан. Быыстапка дьаарбаҥка алтынньы 2 күнүгэр Ленин уулуссатын 18 нүөмэрдээх аадырыһыгар республика атыы-эргиэн киинигэр арыллыбыта. Онон дьон-сэргэ сылдьан сөбүлээбитин талан ыларыгар бэрт табыгастаах. Дьаарбаҥка 6 ыйтан 2 сылга тиийэ бырыһыана суох рассрочка үлэлиир. Саҥа коллекцияттан сон ыллаххытына 5 тыһыынчалаах сертификат подарок туттарабыт. Күн-дьыл эргииринэн кыстык саҕаланан сотору аан туман буолуо тоһуттар тымныы түһүө. Онон билигин халлаан соччо тымныйа илигинэ сылаас таҥаһы бэринэр, булунар тоҕостоох. Маныаха бэртээхэй быһыылаах, сөбүгэр сыаналаах кыһыҥҥы таҥаһы Экспо Фурс быыстапкаттан булуохха сөп. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бу сыл республика үрдүнэн предпринимательство сылынан биллэриллибитэ. Онон бу салааны өйүүргэ сайыннарарга элбэх үлэ барар. Сунтаар улууһугар биир эмиэ дьоҕус бэкээринэ анал программанан үлэтин саҕалаабыта салгыы Сунтаардааҕы биир идэлээхтэрбит. Аан дойду таһымнаах кризис ухханыгар үлэтэ дьарыга суох дьоҥҥо анаан кризиһи утары диэн анал программа үлэлээбитэ. Ол чэрчитинэн Сунтаар Күндэйэтигэр эдэр ыал нэһилиэнньэҕэ саамай наадалаах килиэп астааһынынан дьарыктаналлар. Оборудование Новосибирскайтан хакаастаабытым. Ол хаччытын бу фонд предпринимательства кредит ылбытым. Уонна улуус возмещение биэрбитэ. Уонна нэһилиэги бэйэм Күндэйэ нэһилиэгэ көмө биэрбитэ. Инньэ гынан бэйэм бу тэринэрбэр улахан өйөбүл буолбуттара. Субу буһан тахсыбыт килиэп тутатына атыыга тахсар. Бэкээринэ хаһаайката Светлана түргэн-тарҕан туттуулаах, элэккэй, эйэҕэс буолан бэкээринэ маҕаһыыҥҥа дьон сөбүлээн сылдьар. Манна килиэп мэлдьи сибиэһэй уонна ураты минньигэс амтаннаах. Светлана Иванова урут бастайааннай үлэтэ суох олорон баран, кэргэнин кытта сүбэлэһэн нэһилиэнньэҕэ туһалаах үлэннэн дьарыктанар. Үлэһиттэр бит сарсыарда 4-тэн кэлэннэр килиэп оҥороллор. Килиэппит 10 чааска баар буолар. Хайын өттүгэр сарсыарда 8-ка килиэп баар буолар этэ. Үс аҥаартан кэлэннэллилэр этэ. Уонна күҥҥэ 300 курдук понедельник, суббота, вот просто күҥҥэ туох 200 курдук оҥоробут. Кинилэр күннэтэ түбүктээх, ол эрээри туһалаах үлэлэрин олохтоохтор көрөн үөрэллэр уонна сибиэһэй килиэби хамаҕатык атыылаһаллар. Сылаҥар килиэби олорбуппут. Өлөксөйдөр Светалар бу маҕаһыына аспыттара килиэп астыыллара туохтаҕаны оттон үчүгэй килиэпкэ уочарат тиэһуо хаайын буоллаҕына от үлэтин бириэмэтигэр сарсыарда аҕыстан аһаллар мантан кэлэҥҥин төһө баҕарар килиэби ылан бараҕын. Урбаан салаата сайдар саҕахтара киэҥ. Ньургуйаана Григорьева, Михаил Сипсев, Саха телевидениетэ, Сунтаар улууһа. Алданааҕы политехническай техникум төрүттэммитэ 85 сылын бэлиэтиир. Бу күҥҥэ үөрэх кыһатыгар 454 кэтэхтэн 213 устудьуон үөрэнэр. Бүгүн үбүлүөйгэ анаммыт үөрүүлээх тэрээһиннэр Сэгэлээх уоттары култуура киинигэр буолан аастылар. Быыстапка тардылынна, бастыҥ устудьуоннар чинчийэр үлэлэринэн дакылаат аахтылар. Ньургуяна Егорова кэпсиир. Отутус сыллардаахха Алдан сиригэр-уотугар көмүс булбуттара. Онтон ыла Байганы сайыннарарга миэстэтигэр анал үлэһиттэри, специалистары бэлэмниир горнай техникум тэриллибитэ. Кэнники олох хаамыытынан уларыйан билигин политехническай дэнэр. Көмүстээх Алданы сайыннарыыга туһаайыллыбыт үөрэх кыһата быйыл эбии сэттэ саҥа хайысхаҕа оҕолору үөрэх халла. Бары ирдэбилгэ эппиэттиир улахан уонна кыахтаах баазалаахпыт диэн кэпсииллэр. Устудьуоннар биэс сиринэн үөрэнэллэр. Сварщиктары бэлэмниир мастерскойдарбытыгар туох баар базабыт олох үрдүк таһымҥа батыыр эппиэттиир. Бу сварочный мастерскойдарга биһиги холобура республиканскай дьаһаллары кытары ыытабыт. Ол курдук эппиэттиир уонна автомеханическай корпус диэннээхпит уонна токардары бэлэмниир туспа эмиэ мастерскойдаахпыт, полигоннаахпыт. Оҕолор массыынаны ыыталларыгар дьарыктанар. Быйыл хаһааҥҥытааҕар да техникумҥа республика араас муннуктарыттан үгүс оҕо кэлэн үөрэнэ сылдьар. Уопсай дьиэнэн толору хааччыллаллар. Иркутскайтан төрүттээх Сергей Казармаков сварщиктарга үөрэххэ аналлаах тестер оҥорон таһаарбыт. Получается, выдерживаем 10 минут, если на шве не проявляется запотевание, течи и капелек воды, ну, получается, шов заварен нормально, сварщик сдал, получается. И спускаем воду в ланец, раскручиваем, убираем катушку, и другой студент уже может проверять. Республика үрдүнэн биэс класстар баар эбит буоллаҕына, кыһыл көмүһү хостуур тэрилтэлэри уонна үөрэх кыһаларын ситимниир класстары үсүһүнэн Алданнар киллэрбиттэр. Бу күҥҥэ 11 араас тэрилтэни кытта илии баттаһан олороллор. Маны сэргэ историяны билэр киһи инникилээх диэн санааттан бастакы көмүс хостуу кэлбит дьон туһунан чинчийэр үлэ ыытыллар. Саха ыччата 32 сыллаахха кэлэн Максим Аммосов тугунан комсомольскай путевканан кэлэн 270 киһи үлэлээн былааны аһары толороннор Москва Кремльга Калиниҥҥа бара сылдьыбыттара. Сэриигэ баран охтубуттартан тыыннаах эргиллэн кэлбиттэртэн элбэх баайы ыччат биһиэхэ кэлэн төннөн кэлэн үлэлээбиттэр. Политехническай техникум көмүс хостооһунун салааларыгар барытыгар туһалаах специалистары үөрэтэн бэлэмнээн таһаарар. Бүгүн үөрэх кыһата оҕолор үлэлэрин ситиһиилэрин кэпсиир быыстапката үлэлээтэ. Нюргана Егорова, Дмитрий Сергучев, Евгений Лугинов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Павел Танин ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.